Mwasatane ndipo muli ndine Bayana Chunga kumapoyamba nayi mitu yake. Komiti ya nyumba ya malamulo ya zamalamulo yati ichita kafukufuku pa nkhani yomwe oweruza milandu a Kenan Manda komanso akuluakulu ena akuganiziridwa kuti amachita zakatangale. Mafuta a galimoto ayamba kusowa mu mzinda wa Blantyre. Mu nkhani zina, mtsogoleri wa dziko lino a Lazarus Chakwera wakhazikitsa ndondomeko yogula zipangizo za ulimi zosika mtengo ya chaka chino. Tili ndi izi ndi zina zambiri, tiyeni tikhalire limodzi. Nkhani yathu yoyamba, komiti ya nyumba ya malamulo ya zamalamulo yati ichita kafukufuku pa nkhani zomwe oweruza milandu a Kenan Manda komanso akuluakulu ena akuganiziridwa kuti anachita zakatangale. Izi zikuza pomwe mabungwe komanso anthu ochuluka akupitirira kupempha kuti chilungamo chioneke pa nkhani iyi. Zambiri mu ripoti ili la Mese Matonga. Izitu zikuza kutsatira zomwe oyimira pa milandu Alexius Kamangila analemba pa tsamba lawo la mchezo, pomwe anati Amanda komanso akuluakulu ena ku mabwalo la milandu amachita zachinyengo. Poyankhula kwa atola nkhani ku nyumba ya malamulo lolemba, wapampando wa komiti ya zamalamulo apita Dimba anati chiganizochi chabwera kamba kuti anthu ochuluka apempha kuti chilungamo chichitike pa nkhani. Tipanga inquiry imeneyi cholinga chake nchonera kuti pamapeto pa kafukufuku amene ngati Amanda ndosalakwa ife tiyataya, koma ngati Amanda apezeka kuti ndolakwa, ifeyo ngati komiti malingana ndi malamulo tipereka report komanso ma recommendations ku plenary ku parliament pamene tikukumana mwezi wa mawa. Ndipo pakadali pano mabungwe omwe amamenyera ufulu wa anthu pansi pa bungwe la National Advocacy Platform kudzera mwa pampando wawo a Benedicto Kondowe anati nkofunika kuti chilungamo chidziwike pa nkhani kamba kuti zithandizira kubweretsa chikhulupiriro ku mabwalo a milandu. Judicial Service Commission ili ndi mphamvu zowunikira magwiridwe a ntchito a majudges, monga amene Malawi Law Society ili ndi mphamvu zowunikira amene lawyers agwirira ntchito. Ndi chifukwa chake tikupempha Judicial Service Commission mogwirizana ndi malamulo amene tili nawo pakadali pano kuti ndi amene ali ndi mphamvu zopanga ma inquiry amenewo. La Mulungu nalo bungwe lomwe ndi la maloya la Malawi Law Society kudzera mu chikalata chomwe linatulutsa linapempha kuti kafukufuku achitike pa nkhani. Pali mantha pakati pa oyendesa galimoto mu mzinda wa Blantyre pamene malo ena alibe mafuta a petulo. Masana ano Times inazungulira malo angapo ogulisira mafutawa monga Zingwangwa Puma, Crossroads Puma, Kukamuzu University of Health Sciences ndi Centenary Puma kulimbe momwe munalibe petulo. Koma malo ogulisira mafuta a Mount Pleasant anali ndi petrol ndi diesel, ndipo galimoto anthu ambiri amadikira kumwesera galimoto zawo. Mmodzi mwa ogula mafuta a Joseph Pemba amene anati adayendera malo 12 ogulisira mafuta anapempha boma kuti lithese vutoli. Koma mneneri wa Malawi Energy Regulatory Authority MERA Fitina Konje wati anthu asade nkhawa chifukwa kuyesesa kupeza njira zothetsera vutoli. Kumayambiriro kwa chaka chino bungwe la Consumers Association of Malawi Kama lidalimbikitsa MERA kuti ikweze mitengo ya mafuta kuti apewe kusowa kwa mafuta awa. Achinyamata ena omwe akufuna kukagwira ntchito mdziko la Israel akufuna nduna za ntchito Agnes Nyalonje komanso mlembi mundu nawo achikondano Musa achosedwa ntchito. Achinyamata awa achita zionesero ku ofesi za boma ku Lilongwe ndipo ati sasiya mayankho omveka. Pemphero Malimba alikonko ndipo akufotokoza. Among others, the youth want President Lazarus Chakwera to fire Labour Minister Mmodzi wa akuluakulu
woona za ulimi wamthirira mboma la Chiladzulu a Julia Nyembezi Koto wapempha alimi mbomalo kuti ayambe ulimi wamthirira komanso kusata njira za ulimi wamakono pofuna kuchulukitsa zokolola zawo. Koto ati izi zitha kuthandiza kuthetsa njala yomwe imavuta mbomali. Iwo anena izi pamene amayendera masikimu osiyanasiyana amthirira mbomali. Matilde Majawa ali ndi zambiri mu ripotili. Mmodzi wa akuluakulu oona za ulimi wamthirira ku khonsolo ya Chiladzulu a Julia Nyembezi Koto adati khonsoloyi ikulimbikitsa ulimi wamthirira pogwiritsa ntchito ukadaulo osiyanasiyana ndipo apanga kale mahekitala 695 ngakhale kuti chigawochi chili ndi kuthekera kokulitsa ulimi wamthirira mpaka mahekitala 4500. Ulimi umene wamthirira ku boma lino la Chiladzulu ukupindula ndithu chifukwa chokuti kwa alimi amene sanathe kukolola zokwanira koma ali kufupi ndi kuma skimu amthirira akumatha kulimaso kawiri kuphatikizana ndi ulimi wa mvula ndi kupezanso chakudya bwinobwino komanso akakolola zochuluka akumatha kupeza zina zokagulitsa ndi kupeza ndalama zothandizira m'makomo mwawo. Kuyambika kwa ulimi wamthirira kwathandiza kwambiri mbomalo kuchira ku masoko achilengedwe monga chilala ndi kusefukira kwa madzi zomwe zathandiza kuti bomali lizitha kukhala ndi chakudya. Akoto adawonjezera kuti kuyandikana kwa Chiladzulu ndi mzinda wa malonda wa Blantyre kumapereka mwayi kwa alimi kuti atha kumakagulitsa mbewu zawo akakolola zochuluka. Mmodzi mwa alimi ku Natama Irrigation Scheme a Duncan Mkandawire adafotokoza momwe ulimi wamthirira wasinthira moyo wawo. Natama Irrigation Scheme yatipindula mwina mzambiri. 1 kuphunzitsa lesi ngatana. 2 chakudya lesi pakhomo sichimasowayi. Komanso lesi ambiri lesi ngati tachita mwina zambiri ena agula mwina ngati njinga za moto. Ena zigula ngati mwina mafetereza pamene chikozekera lesi ngati mwina ulimi wavuta oposa chedwa apa. Ndipo mlimi wina Arabeka James adafotokoza kuti ulimiwu wathandiza kuti azitha kupeza zosowa pa moyo wawo. Phindu limene nimapeza kuchokera kulimi wa Sabola ndi phindu ndithu labwinobwino ndichoti ndinganene pano poyera kuti pa khomo panga ndipooneka kuti ayi ndithu inde kusowa sikumalephera komabe at least mapezeka kuti ndikupeza ndithu thandizo kuchokera ku ulimi umenewu. Khonsolo ya Chiladzulu ikuyembekezeka kuzatsegulira skimu yayikulu mbomalo yomwe izathandizire kupititsa patsogolo zokolola za bomalo. Mulipoti lathu lapadera Sam Kalimira akubweretsa poyera mavuto omwe msikana wina wa ulumali akukumana nawo. Mwachitsanzo mayi ake amsikanayu amamukhomera mnyumba nthawi zonse akachoka kukasaka maganyu kuti apeze chakudya pa nyumbapo. Ndi zaka zokwana 25 wezi Mwanza sachita kalikonse payekha. Iyeyo sayenda sakwawa yekha ngakhale kudya kumene popanda wina kumuthandizira. Iyeyo amadalira kwambiri amayi ake a Gertrude Mvalo omwe ali ndi zaka zokwana 61. Wezi amavutika kuyankhula ndipo amene amamumva chomwe akufuna ndi mayi ake okha. Tinapita kudera kaviwale mu mzinda wa Mzozo kumene tinakampeza atamukhomera nyumba. Mmodzi mwa anthu akuderali a Hanex Simwayi anatitsimikizira kuti Wezi ali m'nyumbamo ndipo tingodikira mayi ake kuti atitsegulire kuti tikumane naye. Ndi mayi ake amwanayo ndi amene achoka. Ya ndi mwanayo alinda ali okha amusiya okha. Wamsiya mkatimo. Ya amusiyekera momwe. Tinadikira kwa mphindi zokwana 40 ndipo poteropo tinaona mayi ake akubwera ataseza kasaka mkati mwake muli gaga komanso timbatata tating'ono opanda kutekeseka konse. Mayiwa anatsegula nyumba ndipo kenaka anayamba kumuthandizira Wezi kuti atuluke akhale pa khonde. Inde sikufuna koma chabe mavuto ndi amene amanipangisa kuti mwanayu nizimsekera nyumba. Sikufuna koma nimamphera ufulu. Amvalo amunawo adamwalira mchaka cha 2021 ndipo kuyambirapo moyo wawo wakhala olimba. Iwo ali ndi ana ena awiri, mmodzi adakwatiwa ndipo wina amachita maganyu pa boma pa Romphi.
iwowa amakhala mnyumba yakale ndipo ili ndi bing'alu komanso pasi amazira ndipo pamwezi amalipira 10,000 kwacha. Nthawi zonse akhala kuti achoka pa nyumbapa kuti akachite maganyo kuti apeze chakudya, wezi amakhala kuti amukhomera nyumba ngati njira imodzi yomuteteza. Nimamsiya yekha chifukwa choti nimakana kuti angampange chipongwe, komanso nthawi zina akhoza kumugenda ndi miyala anzake ngati ana ang'onoang'ono sadziwa kuti mwana mzawo vuto ili ndi chani, komanso akhoza kumugwirira anthu anyamata osuta akhoza kumugwirira, ndi chimene kwambiri nimamsekera nyumba. Apa ndikuti wezi sangapite kunja mwina kupita ku bafa kapena kuchimbudzi kumene angakhale kuti mayi ake angafune kuti amusiye chakudya kuti adye, iyeyu sangadye payekha. Pomwe ife tinapitako pomwe nthawi imakwana 1 koloko kumasana, wezi tinampeza kuti sanadye kena kalikonse kuyambira dzulo usiku. Malingana ndi mayi ake, wezi anabadwa opanda vuto lililonse. Kenaka atakwana miyezi 6 anadwala ndipo kuchipatala adauza kuti iyeyu ali ndi malungo othamangira ku ubongo. Kumeneko adamuthandiza madotolo, koma chomwe chidabwitsa mayi ake nchonena kuti wezi amalephera kukhala pansi. Izi zinachitika kwa zaka zokwana 10. Kenaka kudzera ku chipatala cha St John of God hospitala, wezi anayambokhala pansi. Chipatalachi chimathandiza ana omwe ali ndi malumali osiyanasiyana kuphatizirapo amubongo. Amvalo akuti chimwalireni amuna awo, mavuto akhala akuyala mphasa pa banja lawo. Iwo anakuti sakumaona wachibale wina aliyense kuti awathandize kusamala mwanayo. Iwo anati nthawi zambiri kamba kosowa chakudya amagona ndi njala ndi mwana wawo. Ineyo ndalama imene nimayipeza ya tsiku ndi tsiku nimakagwira maganyu daily ku housing, ndi kumene nimakasakasaka maganyu kukachapa ndikakolope makoma mwa anthu basi nibwereko ndikapeza ku 3,000 nigwerepo kaufa ndiwo makala nabwerako. Mkulu wa ofesi ya chisamalo cha anthu kumpoto kumala mzimba a Heleness Mwaka anati ofesi yawo ilondoloza nkhani kuti ione mmene ingathandizire. Kono malingana ndi malamulo okhudza vana omwe dziko la Malawi lidasayinira akunja komanso ena a mdziko muno, mwana wina aliyense akuyenera kutetezedwa pa nkhanza zilizonse komanso kuti akule bwino. Mkulu wona polisi akumadera yemwenso amayang'anira nkhani za vana a Alexander Ngwala anakuti kukhomera mwana mnyumba ndi mulandu, angakhale kuti mayiwa amakhala kuti akukasaka chakudya komanso zovala zonsezo zothandizira mwanayo. Ina nkutheka kuti kholo likuona ngati kuti ndiye chitetezo chokwanira, koma pa malamulo a dziko la Malawi komanso malamulo a dziko lonse lapansi sakulola kuti mwana amene ali ndi ulumali akuyenera kuti atsekeredwe nyumba. Actually kutsekera munthu nyumba ndi ndende. Tikakhala malamulo timatenga munthu kuti akathe kuyankha ziwiri zitatu foti atsekera munthu wina mu nyumba. Kumanowa pa mpando wa komiti yona chisamalo cha vana kumpoto kumala mzimba anthezemu kamanga sakugwirizana ndi apolisi kuna kuti kuthetsa vutole kumanga mayiwa, koma kuti athandizire kusaka abale omwe angathandize kulera mwanayo. Ineyo ndiona ngati kuti solution yoyambirira andiyoti isingakhale complicated kwambiri, kutenga munthu wina kandi wachibale azikhala naye. Ncholinga choti amayiwa akakhala kuti apita kokafuna, chifukwa akufuniranso mwana wake yemweyi akapita kofuna zokudya kapena njira zopezera zokudya, mwanayi sikuti atsekeredwa. Komano asemwayi akuganiza kuti patapezeka thandizo la malo okhala, chakudya, zovala komanso mwina kampamba kuti mayiwa ayambe bizinesi, ndi kuti moyo wawezi utha kusintha. Chimodzimodzi business so kuti mwina kanika capital mwina ka 200 ayambireko ka business achikaoda timasamba kuti tomato tichaniko kuti mwina angatanzikireko. Asemwayi akuti wezi akuwayika mayi ake m'mayesero akulu ona kuti pena mwina akupachita zinthu molakwika, osati kuti akufuna koma kuti alibe mtengo ogwira. tipitiriza kupasani nkhanizi tikatha kuonera izi. Yes, Lowani. Zikomota kulandirani.
aa bwanji koti cholembera chino bwana ife tu maofisi muno timagwiritsa ntchito zolembera zake zimenezi cholembera ichi ndi cha bundle. zolembera za bundle zakhala zikukutumikirani kwa nthawi yayitali. Pano ndikulengeza kuti tabwera ndi zolembera zatsopano zomwe zili m'mapangidwe awiri, classic ndi winner. zolemberazi ndi zokongola, zolemba bwino komanso zolemba nthawi yayitali. zolembera za bundle zimabwera m'mitundu inayi, black, blue, red ndi green, ndipo mutha kugwiritsa ntchito mu ofesi, ku sukulu ndi malo ena. Akupanga zolembera za bundle ndi a Euro Industries, kampani yeniyeni ya Chimalawi. Gulani katundu wopangidwa ku Malawi konkuno kuti mutukule dziko lanu. Phone Blantyre 0888 107 261, Lilongwe 0886 074 737. Bundle, buy original, avoid counterfeit. Bundle, write miles with a smile. Popitiriza nkhani zathu, mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera wakhazikitsa ndondomeko yogula zipangizo za ulimi zosika mtengo ndi uthenga wopempha anthu kuti asamaziunjikire okha zinthu zabwino. Mtsogoleriyo wanena izi kuti anthu ayenera kukhala ndi kuphunzira moyo wogawana ndi ena maka zabwino zikafika. Achakwera amayankhula izi kuzalewa mboma la Neno pamene amakhazikitsa ndondomeko ya chaka chino yogula zipangizo za ulimi zosika mtengo. Isaac Salima adali konko ndipo akufotokoza motere. Anthu ochuluka adakhamukira pa bwalo la sukulu ya primary ya Zundu kuzalewa mboma la Neno pamene mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera wakhazikitsa ndondomeko ya chaka chino yogula zipangizo zosika mtengo za ulimi imene alimi akuyembekezeka kupindula. Alimi opitirira 1 miliyoni amene akuyembekezeka kupindula pa ndondomekoyi. Poyankhula kwa anthu amene anasonkhana pamalowa, Achakwera anapempha anthu kuti azizolowera moyo ogawana pakakhala zinthu zabwino osati kuti aliyense azipindula pa chilichonse. Iwo anati ngati munthu apindula kumbali ina ndi kwabwino kuperekanso mwayi kwa anthu ena kuti apindulenso m'magawo ena. Tina wambiri ncholinga chakuti aliyense tizimuthandiza malingana nkuthekera kwake. Ndiye ino amene simulandira fereza kachino sikuti wina abwere kukuletsa nkhawa ngati kuti inu simungathandizidwe takozanso madera ena kuti muthandizike nawo. Ndipo aliyense akalandira chithandizo cha boma mbali imodzi asayambe kususuka nikera yofuna kuti akalandirenso chithandizo cha boma mbali ina, mbali yomwe anayenera kuti alandireko ndiwena. Iwo adatinso alimi amene apindule mndondomekoyi ndi amene ali ndi kuthekera kochita ulimi, kotero kuti amene alibe kuthekera kochita ulimi apindule m'magawo ena. Achakwera adapemphanso anthu kuti asamanamizidwe ndi anthu ena amene amanena kuti boma silikuwachitira chilichonse. M'mawu ake, mtsogoleri wa alimi m'dziko muno Amanesi Nkhata adati ndondomekoyi ndi yabwino popeza ithandize alimi kuti apeze fetereza otsika mtengoyu. Nduna yaona za ulimi m'dziko muno Asamkawale adati boma laonetsetsa kuti ndondomeko ya chaka chino ikhali yopanda zosamwisa zilizonse. Ngati chaka chatha alimi akapeza fetereza ameneyu ku mashopu a smallholder komanso mashopu amene takhazikitsa ma constituency ena aliwonse. Kupatula pamenepo takhalanso ndi magalimoto amene aziyendayenda ma constituency mo kapanga mobile market cholinga fetereza kafike pafupi ndi mulimi wina aliyense. Alimi oposa 1 miliyoni amene akuyembekezeka kupindula ndi ndondomekoyi pamene adzigula matumba awiri afetereza pa mtengo wa 15,000 thumba lililonse. National Bank yapereka ndalama zokwana 4 miliyoni kwacha ku bungwe la Ngora kuti zithandizire mkumano waukulu omwe bungweli likuchitisa pa 16 Oktoba kusanjika Palace mu mzinda wa Blantyre. Mkulu wa banki ya Shadrack Malenga anati banki yathandiza pozindikira ntchito yomwe mabungwe otisiya boma amagwira mdziko muno. Amalenga ofotokoza kwa mtolankhani wathu Brenda Kayo.
nkhani zathu ndi zomwezi koma tisadasiyane nayinso mitu yake. Komiti ya nyumba ya malamulo ya za malamulo yati ichita kafukufuku pa nkhani yomwe oweruza milandu a Kenan Manda komanso akuluakulu ena akuganiziridwa kuti anachita kataza katangale. Mafuta agalimoto ayamba kusowa mu mzinda wa Blantyre ndipo mu nkhani zina mtsogoleri wa dziko lino a Lazarus Chakwera wakhazikitsa ndondomeko yogula zipangizo za ulimi zosika mtengo ya chaka chino. Mutha kupeza nkhani izi ndi zina zambiri pa makina a intaneti kudzera pa www.times.mw, pa Facebook pa tsamba la Times 360 Malawi, pa X Times 360 Malawi, komanso pochita subscribe ku 1895 poimba *1895#. Munali ndi ine Vayana Chunga, usiku wopambana.